Kyama kya Maendeleo Chap Chap ungu wa ũtongoi wa mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩkyatũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa ũla kwa ĩvinda yĩmwe waĩ mũyumbe wa Kibwezi Mũtũtia Kalembe Ndile, ĩtina wa mũka wake Magdalene Kalembe kũtiwa nĩ thayũ, na ũla ũnaĩ MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Makueni na tikiti wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Ken Mũlinge ena maũvoo. Saa 9 sya kwakya kwa Wakatatũ, ũũ nĩw'o ĩtu ya kyeva ĩninie kwa ĩvinda ĩngĩ kauntinĩ ya Makueni kumana na kĩkw'ũ kya mũka wayo ũla waĩ mũmbunge wa Kibwezi Mũtũtia Richard Kalembe Ndile, Magdalene Ndile Ngũlũkũ, ũla kũvikĩa kĩkw'ũ kyake e MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Makueni ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Twĩna kyeva nĩ kana nĩtwakwatie ũvoo kĩndũ saa 9 sya ũtukũ sya ũmũnthĩ ũũ, kana Mheshimiwa Magdalene Kalembe, ũla nĩ mũka wa Mũtũtia Mheshimiwa Kalembe Ndile, na ũla ũnaĩ nominated MCA katika County Assembly ya Makueni ungu wa kyama kitũ kya Chap Chap, nũtũtiie ũmũnthĩ ũũ kĩndũ saa 9 sya ũtukũ. Kwĩanana na Andrew Nzioki, Mũtũtia Magdalene Kalembe ambĩĩsye kũmantha ũiiti kyumwa kĩvĩtu sivitalĩnĩ wa Doctors Plaza mũsyĩnĩ wa Wote ĩtina wa kũkwatwa nĩ vyũvĩte ya kawaida. Vala ĩtina wa syĩkalo sya mbunge sya Wakana mũvĩtu wasitĩĩwe na atwawa sivitalĩnĩ wa MP Shah mũsyĩnĩ wa Nairobi e mũsitĩĩe Wakatano wa kyumwa kĩu. Vala Wakelĩ wa kyumwa kĩu ũsitĩĩwe vyũ na athamĩĩwa ngalĩkonĩ ya ũu ala asitĩĩe kana intensive care unit vala ũtiiwe nĩ thayũ wake. Atũtia kĩndũ kĩoo kya mĩtũkĩ nũndũ ndanawaa kwa ĩvinda yĩasa. Awaie o Wakana, wawaĩte fever. Fever nĩ temperature sya mwĩĩ kwambata. Na athi sivitalĩ, weethĩa nĩũendee nesa. Ateo kwĩoo, ambĩĩa kwĩthwa na complication o nini, na ĩtina wa masaa manini atũtia. Kĩkw'ũ kyake kyũkie myaka 3 ĩtina wa kĩkw'ũ kya mũmbunge wa tene wa Kibwezi Richard Kalembe Ndile, na akwie ena ũkũũ wa myaka 54. Ithyĩ nĩ kiakisyo, kĩonthe kĩĩ kiakisyo. Atwesa maithakosaa. Ĩkapenda kwake. Andũ kĩvathũkany'o maendee kwĩtĩkĩlana na maũvoo asu ma kyeva, andũ ma mũsyĩ na anyanya ma vakuvĩ maendee kũmbana mũsyĩnĩ kwake kauntinĩ ya Machakos na Mbũi Nzaũ kauntinĩ ya Makueni. Nĩtũkwĩtha twĩtangaasa mĩvango ĩla ĩngĩ ya mathiko na mĩvango ĩla ĩngĩ ya kũmũthyũmũsya twamina kũneenany'a na andũ ma mũsyĩ. Twĩmũkũlya andũ onthe ma wendi mũseo kĩla vandũ, nĩ kenda mũvoyee syana sya Mheshimiwa Kalembe vamwe na Mheshimiwa mũka wake Magdalene, ala yu twĩ namo, nĩ kenda syĩthwe na vinya wa kũmĩĩsya na syĩthwa na maisha maseo. Tũendee na mbee. Mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na ĩngĩ mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩ katĩ wa amwe ala mavikie kũmeta vamwe na mũsyĩ ũũ wa Ndile kauntinĩ ya Machakos. Zile vitu mama alikuwa anawafanyia zifanyike kawaida. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.